thang thoi kha, se ano mang, ano mang nai tong kha. Nok sing phar ya, ano mang je jaga bo khainani. Mami songna bo ang no khainani, tok pun naina bo ang no, joto jaga no ang mang ma samlogo, kun jaga phano sepele ma kwrwi. Maisa bai khaino, mwtai hinkhe biyang kwmai tongo, nogo sino tong maya, samung khaiya, kak khaiya. Bobo tini nogo phaikhai, chor chor khai ang tongya phuru ang tini tam khai. Nai sini tongo. Oro tam tong kha khe. Bongni rang rok bor tongo. Mama tini khe jephano khorok khorok khe dai twlang thangmani. O, oro se bwla asol mamala, tak le ang je muchungmani phalwi pai mankha. Mo bwrwichwkma phaiya sini phat phat hwi si ma tonnai. Bong rang rok khe boro tong sido, mandi khai 10-20 taka phano tir thwngwi ma khamu. Mo. Ikla oro se bwla, tak le tir thwng mankha. 200, 300, 400, 450, 470 taka. Tak mo bai tir thwngwi na. Bono da ang tabuk chor chor kheno tuk tongya phuru ang phai hwnwi ano swk kosto khe sasti rimani tini ma sai mana nw sa mana. Ha? Kolom mani sida. Ba, tang su kolom khe. Satung tung mani sida, satung. Ma, tung suka. O ma, satung tung mani. Ta mai mui da mung bai kha. Mung bai kha, thang khur chai di. Tai ma kok sa, ang ba mai khur cha nang kha sa. No kha mai sin da khur chai ni. Ba, no tam ko. Hamjwk mani da ang tabo mai khur cha nani kok kho. No mo ba lai kha ta. Khuri, khuri ni phai de. Mai khuri ni phai de. Mai khuri mai. Mai khuri phai de. Ba, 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 norok kha mai sin da khur chai mali ya. Ba, leng mani, lama kisa him phaima bwswk leng kha. Norok kam khai, kam khas khaiya ui se swk lengjak tongo. Hwnkhe ang nogo tongo se kam khaima khai, lama hima mang se swk lengjagwi tong tlang khai nok le. Ba, piri. Tamo aswk mai khuri di hima ba, abo swk ati khe kok sana nang kha, kok rek rek tar khaiyo. Nokni bwrwi ba, nokni lokhi ba samung ma tangnai no, tam hima kok nang abo. Na kok kha khapi kana. Sara duniya phano nang mo kok rok no khana khai ba chajak ni ya bole. Bwrwi bwsa rok ba bwrwi lokhi se bahai khe bwkrajwk no mai khuri na sino se. Amo swk hilik jago hwnkha hwnkhe. Abo tam khe tong lai nani. Nong no bwswk le nai tong na ba, nok berai o tongo, cha o simi, ang simi hasing bwswk khai tong mana la, tok pun wak naiwi joto no. Nok khai mungsa phan se phaima kwrwi hwnkhe, ang khe hasing waswk khaiwi soi tong mano. Tus tong ya nogo thang tong ya last ni khe. No abo tam hima kok abo, ma bwrwi bwsa rok ba kaijagwi se phaio hwnkha khe ba nukhungni kam ma tangna nangnani bole, nok tang khe se nong songsar wngna bole, ha? Ano nai wdang no ba, da kichik bo nongni no, damra kichik bo nongni no, jekhre kichik bo nongni no, ha? Nok tang khe norok se wngnai, tam kok saka abo. Bwrwi bwsa bwrwi ating na na. Nok be kok sawi, ko na kwrwi, bol haya sokai thapla bango, thangma chao. Tang nok thanani ang. Mo bwrwi sing mano, national langmani naisingna pan muchung ya. O, oroni rang biyang kwmai thangkha sa, 24 tola ni rang. Hai. Rang biyang kwmai thangkha sa, 24 tola ni. 24 tola ni rang 470 taka rang toni mani. Kwswi kwrwi kha bole. Kwmana to kok ya, waisa phano omo hai khe rang kwmana nang ya kho. Nok rwna ha? Ha? Nok rang boro toni ang saija man bo. Rangni bahai se maya 2-3 mas wng tongkha. No rangni bahai se maya hini hini hwnkhe rang rokni bahai ba bwtwi khe mana sa hwnkhe norok naha ta. No rangni ja rangni uko wng tongkha bole lu. Norok oro boro buino sikongni majra ber tongkha la tagle joliman tei tongmaliya thangma sao. Nok ba rang pura wngko khlaiwi sera rangni wngko obab wngjakmani sijak sukha bole. Norok bai kok sai da tei wngsi. Ma. surket bisingni bala rok, chain rok khe biyang kwmai thamai kasa necklace rok. Nongni manwi norok se tisa o ang da sai man. Nongni manwi tisa tongo aro. Ano bo swng tong phaila. Ma, o kopal, o kopal, o kopal, o kopal. Kwrwi kha, tak le, thangkha, beng bo kwma lang kha. Norok na habo. Nok simi si bwla oro ba, te ani o nogo manwi mungsa pansi kwmaya kho. Ma, norok bo tama jat bwrwi wngna kwlai kha. Bwsla masani bihik hinwi sera hamjagwi tongjama sa kha, ha? Nok bo nukhung sungkwlai sing se bwla sungkwlai. Nukhung sungkwlai bwrwi. Ma, tabuk kari rwphaidi. Ang nahama se kwrwi hwnkhe nono borok ni tikhlai rwphaina la. Kari didi, kari didi. Norok tangya hwnkhe o rangchak kwmana nangya. Norokno huyo. Ang khai botele o rangchakno bwswk jora tei hamjagwi. Case thwngna phano se ang rangchakno phalya nala. Ha? Hwnkhe ba ang rangchak phalwi case thwng mankha wng bwlasa. Ang aswk khlaiwi o rangchakno jotono khlaiwi tonio. Kanya wngkok wi se tisai ton nala. Taha kwma se thang se o. Kari di, kari di. Norok phaina ani nukhungno manwi kwma o. Nok tamo ano mang, ano mang majra berai tong sikok hinwi. Norok bisi lai kha. Pa, norok da ang bai yasi thema thema khe kok sai tong, ha? Ani bwsla se ano as pojonto yasi thebo theba khaiya ko. Pa, piri o layan chao, o layan khiwa. Tai hima kok le kasa. Ang le buida sima jano tamo soi maliya. Tas tang sen tang le. Ayo! Soiliya, soiliya. Dano yasi thema thema khaina. No dano yasi thema thema khaina. Sala sala, no dano yasi thema thema khaina. Ang thamchi kakhai nukhuna bola. Ha? Sala. No dano yasi thema thema khaina. No dano. Khe phunuknai, ta khe moja rw mankha. Sala, sala. Bok sana ya si themba, themba, ang bo tabuk le sojok khai maliya. Tamo? Norok tamo, tamo hindi tei waisa hinla? Tei waisa hindi da? Tamo hin thaise? So soya mas mari gra sumai. Nok de bisi lai. Nok de bisi lai. Nok de bisi lai. Nok de bisi lai. Hai tam khna sajing lai wala le tokha. Hai, norok tamo wngwi wala lai tong lai la khna sajing lai. O no ma sano aswk tongmani kuniya kuniya asai buina tamo sama saprawi bwkhanai sasik bui tongo. Ba, tam kok abo tasuk tatal sana kalai thano. Nirok tatal sama nasik naidi. Ang osoi osoi le buya. Nogo phaiwi naimani. First ke hingka mai khuri di hino. O mai khuri di hino hingkai bo. Togra ri suka, togra se khe maya. Tarpore khai o ma surkeso thangnai male rang bo kwrwi 470 taka. Ha? Te ase surke bisingni bala rok, necklace rok, jotono kwmai thamai ka. Kwrwi kha sak. Bwtwi bwrwino tu kha ha, bwtwi bwrwino tu. Mo nukhung sungkwlai no twi heke bwla nang ba ang abo nono saya da agi wa. Ha? Ta khai tamo wngkha? Nwmani kok khna ya wngkha na bwle. Bwrwi sai dak nukhung sungkwlai wngsuka mo bwrwi. Ano nong nukhung no sungkwlai, norok se bwla nong nukhung no norok sungkwlai tongo, kam bo khaya, kaj bo khaya, haino guro go phaio, chao, chao khaya. Tamno aswk ma bai togra rwsa? Siring khe tongmaya da? Bo se bode, tei phan khaiwi, yaphek subai, sikok rokno buna se nango. Nogo abai se nogo, ani song paya kho. Hakor thenani latiya. Logo logo phai nuk phaya khai bejal nang tei bujagan no. A mani lama tong kha tiklai riwano. Ani mani kari paya kho. Nogo habai de. Nogo habdi nogo. Nogo habdi. Sikok rokno ha tei khaina phano kaham. Nogo habdi. Sikok rokno tei khaina kaham. Kok khna de. Loi sai dina jak khe bode. Khom khom pai bukhai bode. Bun bukhano bukhai. Sikok rokno nogo habdi. Nogo habdi. Sikok rokno nogo ta dasi de. Wngkha ma bo siring khe tong sidi. Ang samung thangana. Sarigo phai nai phai no khok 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 ya. Miya horo to kun salai liya, nwng bo jolijak, ma bo jolijak hinwi. Nara naha mani rangchak rwngno, naha khe tikhlai rwdi. Aha naha mas kwrwi, borokno tikhlai rwphina sa. bo rangchak rok tam khaina sana hai tongmani. Nara naha tikhlai di ter sakai. Naha mas kwrwi ang tamno tikhlai nani nwng aphuru kok sakhe buma hai khe oro kok tei ekhang no nai tong sokla. Nono bo nara naha sin swng bwle. Naha ang kabo tikhlai ridi hin sao. Naha ya hin sakhe tamo kok no bar bar sai tong mano. Hwnkhe mani rangchak biyang kwmai thana nangla. O hapung thaisa o chini nok simi si. Bui phai twlang phaina bo, nwng bo nogo tong le. Hwnkhe pura sano da khogwi twlang phai. Nogo tamo ano ma sikok sikok hin tokha, jeba ano ma ano mai khinglai khe babo, kus tongwi ya ang, nogo thang painani sari kok haino. Yango lakh lakh ni rangchak kwmai tongwi nokha nok mangno thana doi tong. Khoroksa khoroknwi manwi da kwma. Thangdi thangdi mai khurdi. Mai chanani ang kamo thanani. Saringni bising lutu kari tong sidi o rangchago. Bong nogo phaiwi ano sikok bo swlam toni kha, kamla bo swnamwi toni kha. Phaimani kosto mamang, kosto mang, kosto mang. Phaiya tongmani chakhumu. Ei, nwng bisi kok ta sala. Ang kamo thanano nwng saimaya da. Mai khuri doti thani. Ai, mai cha phade, khurka. Mo, moso belati se kisa khalai ma chanai. Mo, moso rok bo tang se kom. Hai khe. Mo oro se ma kha kheno oro bwthai kom. Ari, oro borom beksa, ri kwchak rok. O, omo mani rangchak se bwle. Mo ba ani bwrwini ri se bwla. Bo aboino nogo thana thana hinta, bo ba pura tatal se bwla. Tatal kok mang sai tongo. Kubui kubui no bo bai sikok no ta. Omono tini bono ang tini ma swnam nai no. Tini kha ang swnam nai ta. No tini swnam maya khai. Ang bo chwlaiya.